Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Encang, encing, dan nyak babe. Jumpa lagi masih bersama Isbat, Ikatan Seni Betawi Tenabang, yang akan mengupas tentang pantun Betawi sekaligus menjaga pantun Betawi agar tetap terjaga dan lestari. Pohon sawi tertiup angin di tengah kota di waktu pagi. Pantun Betawi kudu kita kembangin, kalau bukan kita mau siapa lagi. Nah, kali ini kita akan ngebahas tentang Piala Dunia 2022. Nyok, langsung aja kita cekidot. Jackmania jalan ke Cikini. Duduk di latar depan base campnya. Piala Dunia pada tahun ini negara Qatar jadi tuan rumahnya. Pakai tas warna merah tua. Tasnya nyantel di atas sepeda. Segala fasilitas ada semua dari hotel sampai tempat ibadah. Pulang sekolah lihat lukisan. Lukisannya banyak ampe bejibun. Pulang nonton bola dapet bingkisan, sejadah dan minyak wangi di bangku tribun. Buah serikaya enak dimakan. Jual di lapak depan sekolah. Pembukaan Piala Dunia sangat menakjubkan. Kali pertama dalam sejarah sepak bola. Buka lapak depan sekolah. Jual ikan pakai mobil Xenia. Pengajian dalam acara sepak bola pertama kali dipertontonkan di dunia. Punya mainan tronton ame Tamiya. Mainannya imut warna merah dalu. Gimana mau nonton Piala Dunia? TV di rumah semut melulu. Beli tape taruh lemari. Di atas meja adanya bolu. Nonton bola sampai dini hari, paginya kerja nguap melulu. Selamat pagi saudara pendengar di seluruh kepulauan Nusantara. Bahkan